Nú, en hvernig var ég til dæmis til? Það var á haustkvöldi fyrir það bil 8 árum síðan. Við mamma þín höfum verið að horfa saman á Bláa spólu og ég fann það á henni mömmu þín að hún var orðin ansi og ég var þegar með stífan. Ég fann hvernig hún var byrjuð að mér í gegnum buxurnar. Ég vil fá þig, sagði hún og kumraði. Þó ég væri orðin ansi þarna í sófanum og hefði ekkert viljað frekar en að ráðast á hana og sökkva beinstífum í ólgandi vel smurða. Hélt ég þarna aftur á mér og hvíslaði lostafullt í eyra hennar: ef þú vilt að ég þá verður að vinna fyrir því. Móðir þín ýlfraði og féll að fótum mér og öskraði: hvað sem er, hvað sem er. Ég brosti gangvíslega og ég held að hana hefði grunað hvað ég átti við með þessu brosi. Taktu hann upp í þig, sagði ég skipandi og hún lét ekki segja sér að tvisar, heldur renndi niður buxnaklöfin á mér og holdmikill hoppaði út, frelsinu fegin. Ánægju bros færðist yfir varir hennar og hún sleikti út um. Það sem á eftir fylgdi var unaðslegra en orð frá lýst. Nú, hvað var það? Mamma þín er kona sem kann að gæla við slikt og lífsreynd mella. Hún handleikur stífan karlmann af sömu alúð og listamaðurinn mótar leir sinn. Hún sleikir eins og sleikibrjósikur og umvefur hann holdmiklum vörum sínum. Þegar fyrstu drópanir byrjuðu að vætla fram á rauðþrútinn og grjótalan sá hún að sér og tók hann blíðlega út úr sér. Ég fann að Geysir var að fara að gjósa en mér tókst að halda þarna aftur á mér. Ekki fá það strax, gæðingur, stund hún. Komdu inn í mig, ég vil eignast barn með þér. Ég lét ekki segja mér það tvisvar, enda hafði unaðurinn tekið af mér öll völd og ég hlakkaði sannarlega til fullnægingarinnar sem ég átti í vændum. Mamma þín reif sig úr náttkjólnum og ég sá það strax að hún var í engum nærbuxum og blauð og þrútin blasti við mér, opinn og bjóðandi. Svo þetta hefur verið undirbúið, spurði ég kankvíslega. Hún rumdi ánægjulega. Undirbúið eða ekki, skiptir ekki máli. Ég var genginn í gildru hennar og beinstífur járkallinn milli fóta mér vísaði veginn. Það var eins og jarðskjálfti væri byrjaður þegar ég sökkti þrútnum mínum í freyðandi blauð ástargöngin. Mamma þín ýlfraði og við fengum bæði og í ást það sem eftir var nætur. Og svona varst þú nú til, kallinn minn.